nos ta join e team di Kòrsou ta papia riba tardi aki, awe tardi banda di radio. Bo por sigui nos tambe riba plataforma di Facebook Radio Delta 97 FM of Delta Educativo riba tardi aki. I nos ta kla pa awe tardi un biaha mas. Nos ban dialogá, interkambiá, kòmbersá, analisá, para ketu, diskutí, duna opinion i pensamentu ora nos para ketu atendé ku retonan ku pais ta deal kuné. Asuntu di aktualidat of di interes general ku den un forma ku di un aporte di tur banda nos ta yega na konklushon, idea, pensamentu di e pais bai dilanti. Nos Brashi Lucenia den Kòrsou ta papia riba tardi aki. Jesus mi disipel tambe nos awe tardi nos invitado ku kua nos lo papia, nos lo habri riba topikonan di interes general, partikularmente retonan grandi ku pais tin. Nos ta den un ai di elekshon kaminda bo ta tende yen di promesanan, bo ta tende yen di plannan. Anto hopi bia nos ta bisa e problemanan realmente ku pais tin, tin bia tiki bia bo ta tende plan, ideanan pa deal kuné. Entre otro, nos por nabo nabo un tiki background di lo nos papia djawe tardi, of of kos nos papia di djawe tardi. Mi ta papia ku nos a para ketu tuma nota di e raport ku e Fair Trade Agency di Kòrsou a publiká un par di dia pasá. Kaminda e organisashon aki ta para Fair Trade, un organisashon ku ta sòru pa tin kompetensha hustu etsetera, a hasi un estudio i a konkluí, atenshon pueblo di Kòrsou, Di entre 2010 pa 2024, kosto di komestibel, kuminda, fruta, bèrdura etc. A subi ku no ménos ku 400%. Ey, un momento, un momento, bo sa ke men 400%, kuater biak? E men di si un kilo di tomati ta kosta dos florin, awe ta kosta ocho florin. I bo ta mira e, kuantu di nos den supermarkt bo ta mira Loke antes shen hende por kumpra awe bèrdat ta un kuart garoshi òf un saku. Loke antes bo ta bai no den un garoshi, awe bo bira den un saku na bo man. Un asuntu ku di bèrdat ta bisa nos ku e pais ta empobresiendo. Obviamente ora bo tende tambe ora ku Inacio Análisis kompará nos ku otro isla na Karibe, e konklushon ta ku asta kompará ku nos partner negoshi nos ta Muchu, muchu, muchu mas karu. A kompara ku otro otro isla na Karibe a resulta ku di bera kosto di bida, kuminda serka nos ta mas karu kasi tur nos islanan den region di Karibe, inkluyendo a kompara nos ku Aruba, ku hopi kos parse Aruba un poko i ei tambe ta resulta ku nos ta muchu mas karu kompara ku Aruba. Obviamente 400% men kuater bia mas tantu kosnan a subi. Bo ta puntra bo mes, Salario di ken a subi ku 400% e ultimo 14 aña? Kua indeksashon ku nos bin kuné? Mi ta puntra bo, nos por a indeksá 400% e ultimo añanan aki? Sueldo mínimo, loke el a subi kuné pa aña, bo ta kere ta yega ni seka di 400%? Si bai e promoshon mes, whatever, loan trader, yama kiko bo ke yam'é atrobe, e ta yega na 400%? Nos tin di konkluí ora ei ku simplemente nos tur ta birando mas pober riba e isla aki. E sifra ta mustra tambe ku den Reino nos ta birando e pais di mas pober. Ora mira e nivel di onderstand, e nivel di diferente kos. Dus un reto formal e asuntu aki mi ta alarma e instituto aki a bati bisando E kosnan saliendo kompletamente for di man. Bo ta kòrda despues di pandemia aki a papia hopi biaha den gobièrnu, parlamento, kiko mester hasi pa mitigá, baha preis di kosnan ku ta birando impagabel. A papia hopi di produkshonnan lokal, entretantu nos ta keda ku e produkshon lokal pa loke ta kuminda ta ménos ku 10% kompará ku 90 i piko por shento ku nos ta importá. Dus un situashon ku ta eksigí atenshon. I nos ta kere nos bisa bo tamba, ta ora pa nos komo pueblo e aña aki ta un aña importantísimo pa futuro dje pais aki. Pa nos tin rasonnan válido ken nos ta skohe pa representá nos, pa dirigí e pais aki. E pais aki tin poko reto grandísimo ku nos mester di hòmber i muhernan kapas, ku konosementu, ku integridat, ku vishon, Ku kapasidat, ku eksperiensha, ku a demostrá di ta eksitoso den diferente kosnan pa bo saka pais for dje slum formal ke ta den un situashon simplemente spantoso. I huntu kuné, tuma na kuenta e ora ei, bo tin un poblashon kaminda basikamente bo ta importá kuminda i bo pueblo no por kome bon mas. No mester straña bo anto e sifranan tambe di malesa i morbilidat den e pais aki. Si bo mira ora ku 30% di Kòrsou tin malesa manera diabetes òf preshon haltu. Tur hende konosé un amigu, un konosí, un ser stimá muriendo òf ku a muri di kanser. Nos ta komiendo malu, nos sa ku bèrdura i frutanan tin hopi antioksidante ku ta importante den prevenshon di evitá free radicalsnan ku por limitá òf redusí riesgo di kanser, diferente tipo di kanser. Kiba nos mira na un pueblo enfermo masha hopi hende ku preshon, ku suku, un pueblo ku tantu kanser asina aki. Si bo mira kantidat di hende ta dialisá pa 100,000 nos ta number dos na Kòrsou. Rotterdam tin un poblashon di kasi un miyon hende ku 18 pa 28 stul di diálisis. Nos tin 150,000 hende ku 108 stul di dialisá i nan ta práktikamente okupá tur ora. E ta bisando bo ku nos ta un pais dus básikamente enfermo, nos no ta komiendo bon i un dje rasonnan ta Un pais ku no ta kome bon, ku no ta alimentá su mes bon, pasobra preis ta simplemente impagabel. Laga nos ser sinsero, bo ta mir'é, ta redundá ku bo ta gasta masha hopi plaka mes den salubridat públiko. Sin papia, sin papia di por ehèmpel e echo ku nos aki na Kòrsou, skucha bon, di loke nos tur ta produsí, nos GDP, Gross Domestic Product, loke nos ta produsí no ménos ku 16% ta bai na salubridat, kompará ku apénas un shete òf 8% na Hulanda, por ehèmpel, òf Merka. Ke mene nos ta un pais enfermo, di loke nos ta generá un kantidat di plaka ta bai den salubridat i asina mes e kalidat ta kuestionabel. Pan papia mes di e problema ku hospital tin, ku a bisa bo nos tin un budget sí, tin un presupuesto. Magina bo aña ku bini presupuesta mas di 50 miyon mas pa hospital. Bo sa dikon? Hospital a bisa nos klaramente, wak señores, simplemente e aanbod, e kantidat di hende malu den pais ta hasi ku e spoeling ta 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 dik. Ki midi hopi hende ta bin malu den pais aki i komo tal nos ta bai hopi gastu sigur. Ki midi un rason siguramente pa di preokupashon, anto mi ta kere den e kampaña aki Nos tur mester puntra tur partido, ey ta fine and all. Mi por drecha bo caya na hacié preto preto. Nos por parti aki aya algo, pero un momento si bo pueblo no por come salud, un momen, mi mi kita mas importante, asfalt riba bo caya efo of come na ordu cu bo tin un salud na tino. Ey, nos ta aplaudi cu ta faltando caya, pero unda e prioridadnan ta? Unda e solushonnan ta? Unda e ideanan ta pa deal ku un situashon ku ku organisashon ta batiendo na alarma bisando e kos ta insoportabel? Huntu ku ne nos tin remarká e oumento di preis di tur kos den tur sektor otro, tur otro sektor. Bo kohe bibienda, bo mira ki preisnan, unda preisnan a pasa bai, señores. E ta impagabel. Práktikamente yu di tera awor aki, yu di Kòrsou, nos studiantenan ku nos ke trese bèk, nos young professionalsnan, nos eks studiantenan ku a studia, nan no por bin bèk. Pasobra un kos importante ta bibienda, por ehèmpel. Un di nan ta kosto di bida. Bo sa ku awe práktikamente pa kumpra un bibienda na Kòrsou aki preisnan ta den euro òf den dòler. Nos bende di 500, 600 mil florin pa kualke kas. Di 120 vierkante meter asina ki nos hende no por kumpra. E spiral infla inflatorio aki, e spiral di aumento di prijs aki ta simplemente killing den e komunidat aki. Right? Dus ta kosnan ku nos ke tende di tur partido ku ta pretende pa elekshon, esnan ku ta ei, esnan ku a sinta, kiko a pasa ku foi 2010 te ku awor nos tur a sinti mira un pueblo bira pober asina aki? Nos tur a sinti mira tur prijs hal bai riba nos asina aki. Pan papia di prijs den tur sektor na Kòrsou. Prijs di tur kos a sigui subi, komestibel, kombustibel, hür di kasnan a dòbel, tripel diferente kaminda. Anto si bo trese, purba trese yu di tera mes, duna nan 50,000 eldo pa bai nan debe di estudio, duna nan 10,000 eldo, señores, ainda nan ta leu di por bini na remarka kalke kas. Den kualke bario aki na Kòrsou. Huntu ku un desaroyo turístiko ku ta hasiendo preis di tur kos ta bira den preis di turista i e pueblo no tin sueldo di turista i e no tin forma di gasta tampoco mira turista. Dus ta kosnan ku nos ta kere ku tur, nos tur, nos tur, nos tur komo oyentenan aki, nos tur komo miembro di sosiedat aki mester para ketu i eksigí di tur partido. Mi ke mira bo programa, kon abo ta deal ku, por ehèmpel, e asuntu aki di pobresa. Kon bo ta deal, kon kiko abo ta bai hasi pa mitigá e oumento dramátiko di preis aki. I un dje preokupashonnan obviamente den e pais aki ta tambe bibienda. Banda ku nos a bisa bo práktikamente di kumpra, lubidá, dobla warda pasobra preis a bira impagabel. Yu di te tin barionan, yu di termo ni pasa i bandanan mas pasobra ta simplemente ta invershonistanan hulandes ta kumpra pa vakansi wou, nan ta kumpr'é, nan ta biba un par di luna, pero e parti grandi dje aña ta wòrdu usá pa hür ku turistanan ku ta den booming, hendenan ku ta booming ku a mira oportunidat den asuntu den kuadro ei. Pa na djesei bo ta sinti e ora ei ku nos no por kumpra. Preisnan di hür privá awe, mayoria kas na sierto preis a surpasá loke hürkommissie por intervení den dje. Preis ta birando impagabel, si bo hür un kas praktikamente lo bo mester hür pa semper pasobra lo bo no tin sèn nunka pa paga un hipotek pasobra bo no por yega na un hipotek fásil. Entonces hopi ta pensa ora e siguiente opshon ta bibienda p'e pueblo. Anto einan nos sa ku tin un lista larguísimo, larguísimo di mei shete, ocho mileno wardá riba un kas di pueblo. Nos tin famianan kaminda tin tres te kuater generashon ta biba. Abuelonan t'ei, mama i tata t'ei, yu ku nietonan den e mesun kas di un òf dos kamber ei. No, bo tin e resèpt perfèkto pues pa problemanan familiar. Bo tin e e resèpt perfèkto pa insesto tòg. Bo tin e formula perfecto e ora ei pa problemanan di indole familiar, toch? Bo ta, e ta straña bo ku polis a ta tende ku tantu violencia relacional asina aki. Mi ke men ei fo para nan mes, prome ku nan muta webo ta traha neshi. Bo ta ei? Nan ta piki pluma, piki sumpiña traha neshi. I hende racional awe, hopi, ni anke nan ke. No por yega na e neshi ei. Dus ta un situashon hopi preokupante echo ku nos bibiendanan popular ta praktikamente bo konta kuantu wòrdu traha ultimo añanan aki pa tur gobièrnu ku a sinta ta un bèrgwensa. E ta nos un brevet van onvermogen ku bo tin 9000 hende riba e lista ei ke no ta baha. I banda dje lo bo pensa, Ok, e tereno na bira impagabel, lo bo spera ku nos lo ben beheer lo pone tereno disponibel riba e merkado, ku lo baha e preshon, ku lo baha tambe bo sa e e e e e i krea mas kompetensha di e forma i baha preis un poko. Si bo puntra kua ta e ultimo bia ken bo konosé Ku di ultimo añanan aki a pidi tereno erfpacht di gobierno. Ken bo konosé? Listanan di espera pa kambia pidi tereno tin biaha huurgrond ku abuelo, ku papai, ku mamai na laga ku despues yunan traha un pida kasita riba nan ke traha un pida hasi erfpacht imposibel nada no ta pasa. I nos ta kere ta esun di bibienda di un pueblo aki ta un asuntu sumamente preokupante. I den kuadro tambe we tari nos a invitá pa ta den e programa aki un persona ku ta bringa, un defensor pa bibienda popular, un defensor pa derecho pa hende por yega na nan propio kas, un dje kos asina importante den e bida aki. Tin a ta konsiderá as un derecho fundamental, a daki riba bo kabes ora konsiderá un derecho humano fundamental. I nos tin un luchadó ku hopi tempu bin ta lucha pa e asuntu di kas tan popular aki. Ta bo ta riba sa tin biaha bo ta skucha, bo ta tende, bo ta para ketu na e grito aki. Na promé lugá pues, nos tin un lista largísimo di hendenan wardá na un kas ku no por yega na un kas. I tin un lista largu di hendenan tambe, by the way, ku entretantu e kas ku nan ta biba den ei, Ku mester ta di nan, pero ainda no ta di nan. Nan por pas'é pa nan yunan. Tin nan ta biba ta yega na edat di seka di bai, ainda sin por atendé asuntu ei. I den kuadro di awe nos tin den e programa tambe pa papia di bibienda en general i bibienda popular un poko, nada menos ku un e defensor, un luchador pa e asuntu aki di bibienda popular, señora di e fundashon tambe e hende, señora Merien, bon tardi y bon bini na Kòrsou ta papia awe tardi señora. Bon tardi Dòkter Aishel, anto bon tardi na tur ku ta bai skucha nos. Bo introdukshon ta impreshonante. E ta un bèrdat, un bèrdat amargo. Amargo, amargo, amargo. Riba tur nivel di bo splikashon. Sinembargo, e promé mensahe. Promé ku nos bai interkambiá na mi komunidat ta, na tur ku ta skucha nos, nunka no benta e sèrbètè den rim. Keda ku e fe i speransa, pasobra ta asina nos por yega na e diferensia. Pasobra ta dor ku tur hende a habri man laga bai, e situashon ta asina aki. Ta p'esei awor aki no importá kua gobernashon t'ei, shonnan huntu nos mester ta riba barikada. Nos no mester akseptá mas, pasobra e mensahe ku bo a duna ku kuminda komestibel a subi ku 400%, Esei ta nifiká ku bo na a pari tur hende buta un banda, prinsipalmente esnan di ménos rekurso, dor di nan ta laga bo wòrdu tratá kon ku ta. Bo no tin balor den nan bista pasobra nan tin un mihó porvenir, un mihó bibá, anto nan no ta wak atras. Riba e pueblo ku eigenlik ora ku bo wòrdu skohé den un komunidat pa representá un pueblo, bo tin ku trese energia positivo den e komunidat, anto ku proyektonan ku ta yuda prinsipalmente esnan ku tin mas mester di yudansa. Awor, señora Miriam, bo sa mi tin un preokupashon. Nos a menshoná awor aki, por ehèmpel, e asuntu di Ku preis di komestibel, kuminda subi ku 400%. Bo mira kuantu reto nos ta enfrentá den pais aki. Un pueblo ku di bèrdat kasi no ta trahando kasnan popular. Un pueblo ku no tin terenonan popular pa e pueblo por traha su mes kas tampoko. Preis di tur kos a skubi, subi bai skai. Pero kiko, kual e ta splikashon dikon nos ta mirando manera un pueblo a bira pasivo, komo si ya nan a entregá kaba? Tira serbete den rim, hopi ku e bunchi bai Hulanda numa of hopi no ni protestá mas. Kiko, komo por splika? Tin nan ta bisa mi ora un pueblo a pasa hopi tempu maltrato. Bo sa afkal den hasta ku hende a, den ora pasa maltrato komo si fuera bo a kustumbrá, bo a akomodá, bo a manda bisa ta oke asina. Kiko nos por hasi pa lanta e pueblo ku su tin ora mi ta basta preokupá. Ku kon nos a bira asina pasivo, asina ketu? Nos ta tuma tur kos di tur gobièrnu, mi ta puntra ki ora nos ta lanta? Bo no ta tende ku bo preis a bisa a bira 400% anto bo ta puntra gobièrnu ta ei ki dia, ki plan boso tin? Tur ku ta pretende drenta politika esnan ku tin blou, blanku, pretu, maron, geel, ki plan boso tin di e asuntu aki? Ma nos ta konformá nos mes ku awor òf tin bia bati man na e situashonnan asina. Kon bo ta splika e pasividat, e komo yama e kos aki, un konformismo òf nos a entregá? Bo bisa no entregá, pero Manera bo bo tin ta impreshon splika ku nos a e entregá kaba. e liderazgo di riba diferente ángulo a faya. Ya. Anto pero e liderazgo a prepará un grupo di hende den nos sosiedat pa sigui aplaudí nan. Anto esei ta pone ku no ta bai bin e kambio pasobra nan ta wòrdu kubrí. Anto awor a yega momentu, awor a yega momentu, masha ten a yega momentu ku mester wak den e direkshon korekto. Anto e direkshon korekto mester ta Ku tur hende tin derechi di un biba na su nivel, na su midí, respetá. Anto esei nos mes tur mester bai para p'e. Anto e tokante e kombustibel ku ta birando karu, mester bin un protesta masal. Pasobra tin un fundashon pa konsumidó. Masha te mi ntende nan. Sí. Aki a bo bisa bo ku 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 un prijs un tiki mas barato ku of Etcetera. pero ora bo konta ta depchi peanuts ha. Anto nos sa tambe ku basikamente tin hopi kos nos ta papia di merkado liber pero e bèrdat ta yen kartel ku ta pone prijs praktikamente mes kos tur kaminda. Un depchi mas barata ai pero basikamente sin datos ke mi organisashon ta bisando bo señores ta ba alarma ora bo tin e siman aki. Pero e alarma mester sali for nan si. Si, si. E preshon mester sali for di e. E Fundashon pa Konsumidó huntu ku Defensor di Pueblo. Defensor di Pueblo. Nan mester bira aktivo. Nos mester. Unda sindikatonan ta? Bo ta bringa pa boso miembro pa un oumento aki. Bo ta ki bo bringa pa un tiki indexering, señores. Bo bringa pa un tiki au. Ma si un oumento ta 400% riba tur otro ko, e kos ku bo ta bringa p'e ta nèt, ta peanuts. Ke mi ban bringa pa kosnan grandi na benefisio di tur hende. En general, nos mester tin un moketa en general. Anto esei nos no tin e liderazgo ku ta join manera tabata ta tin na añanan setenta, sesenta. Anto awor aki nos no mester laga e sigui pasa bai. Ta p'esei mi ta apresiá semper ku tin e tipo di programanan aki ku ta tene e hendenan na bida bay. Pasobra si no ora e sistema ta wòrdu kompletamente. Pero bo sa ki ta ki nos a no tuma nota dje tambe kada bes ku bo trese temanan bo a bisa kaminda bo ta yama atenshon dje pueblo a nos ta pensa mesora no esei ta batiendo gobièrnu kontra gobièrnu e ta òf kontra gobièrnu aki e ta anto tin bia ta asumi nos a bisa bo no ta konta dje gobièrnu aki e sifranan ta bisando for di 2010 si ora MFK mes a sinta. Despues dje par a sinta, blou a sinta, tur hende a sinta, ke men un ta gobierno nos ta bati, pero asuntonan pa e pueblo aki, un pueblo ku ta muriendo di malesa i nos ta morto na soño. Dus ami ta masha preocupa si ku e grado di pasividad i soño ku e pueblo aki tin ku nos por asepta esakinan. Sí. No nos skucha oyente aki puru ta breve awetá den bo komentario so ki drenta di bibienda kiko ta nos tema dje awetá oyente. Bon tardi bon bini Kòrsou ta papia. Sí. Sí, warda, warda, un momento asina aki. Bo ta tende? Señor ta tende? Sí, Ok, sí. Meneer tin pregunta, sí. Sí, gobierno por buta e negoshi na e baha prijs? Si gobierno tin instrumento pa pone e negoshonan aki baha prijs? Tremendo bon pregunta. Sí. Gobierno. E di dos, E di dos, si nan no ke bah'é, gobièrnu mes no por lansa un supermarket pa mustra nan ku bosan ta bende karni por ser sinkuenta elu, ami ta bend'é pa bintisinku eldu? Ya, ok. Sè, ok. Bon pregunta Betari pa nos debatí di riba dje. Si gobièrnu tin instrumentonan pa por ehèmpel redusí preis di diferente kos. Laga mi kuminsá bisa esaki. Si bo mira awor aki, so, segun prijs di tur kos ta subi, tuma nota no gobierno ta yando mas sèn aden for di OB. By the way, pueblo di Kòrsou, atenshon! Bo sa ku tur belasting otro ta kedando atras? Loonbelasting ta kedando atras i inkomstenbelasting e aña ku nos a presupuestá, nos ta mei 40 mion atrasá. Winstbelasting, diesseis mion atrasá ku nos a bin make. Bo sa unda gobierno ta hende plaka? OB i OZB. Bis'é bon, di e kuminda Di karu. e kuminda karu, Di si. e kuminda Karu karu, bo ta paga. ta p'esei nan ta brasa e kuminda karu ei, pasobra ora i sikiera nan por kumpli i bisa bo ku plaka a drenta, anto nan ta kuminsá repartí. Ke mi bo a realisá ora si e kos tabata kosta, bo a bisa awo den kuater aña, tabata kosta shen heldu. Gobierno bo ten 6%, awe ora ta ko, ta ten seis heldu, awe ora ta kosta 400, gobierno tambe ta bindi kuater florin. Bo a komprende? Anto nos ta konforma. I nos ta konforma ke men Nos ta di konformista. un dje kosnan ku bo mester hasi masha te mester a pensa te kaminda te kaminda lei ta duna espasio pa por ehempel amplia makutu basiko ta uno di bèrdat fomentá kompetensia berdadero. Ami ta kere tin bia den e mundu aki. Control. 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 Exactamente. Anto control fin na boca di entrada Entrada, exactamente. di e productonan. Anto trata na influencia pa productonan bin cu prijsnan aceptabel pa bo poblacion. Anto Notabel ta ku tin produktonan ta drenta di ménos kalidat, pero e preisnan ta keda sky high. Mi ta spera ku awetá nos tur nos ta pensa ta kosnan importantísimo. Tin hende pensa ku di bèrdat un tipo di merkado òf supermarket di gobièrnu òf popular pa di e forma ei baha preisnan. Tende ki hopi kos di gobièrnu no nos no sa di manehá nan bon. Tin bia ni nos control, ni nos Banco Central no por a supervisa un un compania enya cu nos a perde casi un milyard pa e proximo añanan aki. Anto nada no a Giro pasa. Bank, nos no por a controla Giro Bank. Anto Ey, bo ta ey? nada, y Nos nada no a kico, pasa. Bo mira compania di gobierno, UTS, mira con nos a laga bay draai bay caba nada perde tur placa, perde inversion malo aki. Mi pregunta ta, si gobierno por a maneha ni companianan monopolio, atencion, UTS bo ta un monopolio, Aqualectra, monopolio. Si ni monopolio nos por a maneha efectivamente. Fundacion Ah? Cas Popular. Exactamente. Anto ki bo ta pensa ora cu di maneha supermarket mes bo competi cu otronan? Dus mi ta kere tuma asuntu mester wak. Biniendo bek awor señora mi asuntu di bibienda un preocupacion grandi grandi bo preocupacion e ta e ta seca na bo curason. Bisa mi esencia di bo lucha. Ki ta cosa cu bo ta bisa riba bo curason bo ta sinti P'esaki mi ta luchando. Ki ta esensia Laga nos, den e kuenta bibienda? laga Si. mi splika, laga nos bai un una base di 2010. Aha. Ora 2010 a nase, un hende ku tabata tin un kas, anto ke kier a hür e, e por a kobra solamente 8% na hür pa aña di balor di e kas. Manera. Nos ta referí na kasnan. Partikulir. Kasnan partikular, ok. Pa, pa kasnan en general, pasobra Kas e en lei general. ta konta pa, pa tur Ok, kas. sí, aha. Di repente nan a kue e 8% ei, subié den un tiru hasi 12%. Bo a mata pueblo tòg? Pasobra e hende ku ta hürdó, el a tuma nota ku e tin mag di kobra 12%, ke mende einan tur preis di hür a kuminsá subi. Esei ta nifiká ku un parti grandi di bo sueldo ta bai na hür. Anto si manera bo ta splika awor ei, e kas Si nan tin un balor mas tantu ku e balor ku huurcommissie por kontrolá, bo ta outdated. Pasobra e por hasi loke E ke, e ke. sí. Pone e prijs ke ke Sí. gewoon, sí. Anto esei nan no por a kontrol'é mas. El a sali fo'i man. Anto tin kas bibienda popular, ku ta mas o ménos un 10,000 bibienda popular, Ku a wòrdu trahá bou di ouspisio i maneho di gobièrnu. Ok. E kasnan ei tur ta pertenesé na un lei. E lei ta rigi e baiben rondó di tur e kasnan ei. E lei ta rigi tur loke ta propiedat di gobièrnu. Ok. Ke men pa bo hasi un stap pa kada propiedat di gobièrnu, bo tin ku sigui e reglanan den e lei ei. Anto na 2010 ta tin listanan negativo di lei ku no ta wòrdu no a sigui den e pais nobo i tin lista tin leinan positivo. Ok. Ke men di Bibienda Popular su leinan ta riba e lista positivo, ke mennan ta ta kai promé bo e Konseho Insular, esei ta nifiká ku gobièrnu di pais Kòrsou a akseptá ke ta sigui riba e mesun malchi di e leinan ei. Awor ta tin un vereffenaar ku mester a pone tur propiedat di pais riba un rei. Ke men nos bisando ku Cas bibienda popular nan ta di gobierno. Nan ta di gobierno. Ok. Awor tur pasobra tin discusion FKP djaki banda, casnan cu un tempo tabata mas bien cu tabata cay bou di di Woningbedrijf. Woningbedrijf. Splica nos, mi ta kere tema ke hopi hende a scucha señor papia pidi pero hopi hende toch un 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 comprende kico ke men di gobi esnan cu ta bou di woningbedrijf, FKP, ki ta e relacion entre FKP pasobra tin tin cas cu ta di gobierno. Ma tin di FKP, ki ki ta e realidat, señor? Woningbedrijf tabata un tabata un departamento di gobierno ku ta eksistí te awe pero e ta morto. Ke men a distansi'é. Anto e ora ei nan a introdusí Fundashon Kas Popular. E woningbedrijf e kasa pa kasa di gobierno. Sí. Traha por bia ku fondonan di desaroyo hulandes si mi no ta ekiboká, Sí, ku right? fondo lokal i fondo di Fondonan di desaroyo desaroyo. hulandes, Aha. anto ku regalo di bisiñanan entre otro manera Venezuela. Ok. Anto tin fundashonnan na Kòrsou tambe ku a invertí i yuda. Ok. Awor bo ta tende kas di FKP, kas di gobièrnu. Awor ta fondo di ken FKP tabata run? Fondo di gobièrnu. Ok. Bo entrada ta e fondonan ku bo ta generá dor di kompra i benta di kas i hür di kas. Anto nan ta tin mag di hasi invershon dor di traha kas. E kasnan ku nan a traha ta minimal. Ke men, bo el a e kas ta for di woningbouw di gobièrnu Sí. i dus pa e beheernan, manehá nan i traha kasnan. Sí. I señor ta bisa loke a wòrdu trahá dor di FKP ta minimal. Mínimo, pasobra Oké, un dje instansianan ku a pone den su rapòrt, el a pone den un periodo di kuater aña, por ehèmpel, nan a traha 168 kas. Tende ya. Anto e ta puntra, e no por a husga si e ta sufisiente si òf nò, pasobra no tin un kriterio di kiko e tin ku entregá pa gobièrnu. Oké. Ke men ta bisa, e ta bisa, e por e por bisa ku e ta tiki òf ke ta hopi. Ke men uncha kos ku por ehèmpel awor aki, señores, señoras, tur ta skucha betari ta nos problema inmensamente serio pa loke ta bibienda popular. Serio, Pasobra serio. hopi hende no por kumpra un tereno, hopi hende no por yega un tereno di gobièrnu ke men lo por dependé di bibienda popular. Nos a komprende tin un lista di mei shete pa 8000 hende riba e lista ei. Dòkter Aisha Ok, Bea di. anto e pregunta grandi bira ora ta, ke men di riba tene ki ta wòrdu traha pa aña, den kuater aña? Shei piku kas! Pa den kuater aña. Ke mi kiko nos ta bisando awe Anto tardi? gobièrnu ta yaya e manehonan. Sí, Esei ta e anto nos ta tristesa. bati man pa e kosnan Sí, e aki. kos ta fout, e kos ta Aha, robes. aha. Anto E kos di mas tristu ta ku resien Korte a puntra FKP, a puntra Pais Kòrsou, ke men di Land Curaçao, mustra mi e akuerdo ku bo tin ku Fundashon Kas Popular ta hürdó, anto e ta manehadó di bo propiedatnan. Nan a manda un dokumento pa Korte, Korte a bisa bon kla ku e dokumento no ta toereikend, ta sufisiente i Korte a denominá ku Fundashon Kas Popular ta un beweerdelijk beheerder, un verhuurder. Ke men bo ta pretendé ku bo ta un kos ku bo no ta. Anto ora Korte a splika ku e Responsabilidat di bibienda manera ta ankrá den tur e leinan ta gobièrnu mes. Anto ora ei tur, el a bisa tur a loke bai robes ku e beweerlijk beheerder òf bestuurder, esun ku ta pretendé hasi, e ta kai bou di bo responsabilidat. Anto e ora ei Gobièrnu ta tin un minister ta bisa ku e no por hasi nada den Fundashon Kas Popular pasobra e no tin e posibilidat. Korte a bisa duidelik ku ta gobièrnu su tarea di splika su pueblo i dirigí su pueblo kiko ta su deber i derechi riba tereno di bibienda. Ke laga nos komprendé ku nos tin un situashon kaba kaminda tin un demanda di kasi ocho, 9000 kas. Ku ta hende, ma si bo multiplik'é ora e hende ku ta un famia di dos òf tres, nos ta mei 20 i piku mil hende ku mester di un kas. Asina I nos mes. no ta traha ni shen piku kas pa dia. Asina Ku otro mes. palabra, nos por haña un brevet van onvermogen, incapacidad, anto, otro ku otro palabra, señores i señoras, tur ku ta skucha awe tardi, eksigí di tur hende ku ta pretendé di ke bai elekshon. Tur hende ki bisa nan ke dirigi e pais aki, ata un reto grandi aki. Mi ke tende, mi ke tende ki gobierno por broma wo, tantu coalicion, oposicion, ata mi plan ku mi tin of ku mi ta tin komo ehecuta ku mi a traha tantu kas aki pa e pueblo aki. Anto tur Bin gobierno. kuat unda ideanan ta, Si, unda ideanan anto ta. tur gobierno di turno. Aha. A yaya e kos ku E ta pasando, e frakaso marka, frakaso marka mayor ei. makaber ku ta tuma lugar den nos sosiedat. Anto awor mi ta splika dòkter Aisha dikon e ta frakaso ku strepi diki diki boi dje, pasobra ora ku nan a start ku e entedidat ku korte ta bisa na fin manera ta ilegal, Un dje retonan tabata ta ku tabata tin fo'i na aña shete nuebe, 6500 hende riba un lista di espera pa warda un bibienda sosial òf un pida tereno. Nada un sosodé. Pasobra a bin 1500, a bin 2000 hende mas aserka. Aserka. Anto nos tin e grato. posibilidat ku danki na e pais mes, ke men di teritorio insular di Kòrsou, ku a a traha tur e kasnan ei, sea ku fondo propio òf ku fondo di desaroyo ku a bin disponibel pa traha e kasnan ei. Despues no a traha kas mas. Ke meni nos no tin niun idea basikamente kon por traha kasnan pa e pueblo. Awor, dus nos no ta trahando un bia mashin piku kas riba un nesesidat di 9000 i mi ta magina mi tin mas ta bin aseka. E pregunta grandi ta awo, tin un situacion mas tambe di hendenan cu tin cas, cu e cas mester a bira di nan, cu ta otro lucha importante. Dus un dje cos importante pa e ta ta e preocupacion grandi, señores, cu ta trahando practicamente nada, si bo hopi loke tin na demanda pa cas, pa pueblo. Compara loke nos a construi, nos ta score un dikke, dikke, dikke onvoldoende. Gobierno di turno, incluyendo MFK, incluyendo Manpen, incluyendo par, incluyendo blauw y blanco, Camp, tur, a faya mahos, señores, nacional y tur. Anto e koe mas tristo ta ku e ultimo ley ku tabata corresponde bibienda tabata na aña diesnuebe noventa i tres. Despues di 1993 no ta tin nada mas. Ya. Mi a bisa esei manera den un programa, mi ora nos ta evaluá logronan di un gobièrnu òf di gobièrnunan, e bo por sinta wak kiko ku nan ta bisa bo. Pero un logro, bai kontrol'é ta unu, pero pero un gobièrnu tin di wak diferente aspekto di bo pais. Laga mi bisa asina aki, por ehèmpel, si mi kohe VVRP so, wak, VVRP ta responsabel pa FKP e realidad, ok? Ta ta volkshuisvesting, ok? VVRP y SOA. Y S y hunto cu SOA, y VVRP tambe, ok? Sí. FKP ta cay bou di VVRP en realidad ta pa loke ta construccion di cas etcetera, ok? Ok, bo tin diferente asunto, bo tin asfaltado di caya tambe ta un di nan, bo tin aeropuerto, ma ora bo cuhe totalidad, señores. Ke men ora nos un por, kisas nos a score un ocho pa asfalta kaya. Great, bunita. Pero wak mas leu, komo pueblo awe ta importante pa nos wak ora nos ta evalua resultado di gobernashon, gobernashonnan, wak mas leu kiko a pasa ku bibienda popular. Si bo a score bon den tratando kaya, no bo no traha niun kas of bo a traha shen kas of sinkuenta kas, bo a score un dik een of twee. En todo kaso Ok. den e ultimo kuater aña aki Sí, no a pero bin e kas. prome ke esei tambe, si bo bin aserka, si nos ta na kategoria dos ke ta bai gobièrnu di tur no a sinta, sí, par, man, pen i otronan tur, pero nos kategoria dos ke ta bai, ke men tur gobièrnu di tur nan un twee of un drie tambe pa loke ta maneho di aviashon. Anto, tur bo mira e ora ei, bo ta bisa, Kiko nos ta bezig kuné? Anto, mi ta kere ta bon pa nos ku pueblo habri nos wowonan. Tin par di kos ku nos tin di aplaudí, pero para ke tur ta mane kosnan, frakasonan formal di gobièrnunan di turno? Biniendo bèk awor riba e asuntu di e bibiendanan di pueblo, ku ta un di e señora su luchanan prinsipal tambe di Fundashon E Hende. Spliká mi en esensia ki ta e asuntu ku boso ta bringando p'e. E esensia ta Dòkter Eisel ku tur hende na mundu tin ku sali fo'i un kas p'e bai operá diariamente. E ta bai su labor, e tin ku bin bèk su kas. Gobièrnu di Teritorio Insular a introdusí un lei di bibienda pa asina tur loke ta nan propiedat ta wòrdu pasá bou di skrudinio di e lei ei pa e kasnan wòrdu bendé. Bendé. E meta prinsipal, e lei hama Eigendomsverkrijging Volkswoningen. Ke men e palabra mes ta bisa bo, bo tin ku haña e kas komo propiedat. Su espíritu di lei, den espíritu di lei ta splika bo ku fe ora bo tin dos aña komo hürdó, bo ta bira un aspirant kumpradó di e kas. Nos referí na tur kas di gobièrnu, señora? Tur kas di gobièrnu promé ku nan wòrdu bendé tin ku pasa via dje lei ei. Anto nan a violá esei tambe. Nan a bende, bende. Laga nos pone un komentario. Ke men tur kas popular di Kòrsou, tantu esnan ku a bin for di woningbouw komo e pokitonan ku FKP a traha, señor ta bisando awe tardi ku basikamente ora bo hür. Despues di sierto tempu bo ta bira un kandidato pa kumpra e kas ei. Sí. Anto Esei esun nos lei ta stipulá? Esei lei ta stipulá, anto ta bisa bo gobièrnu tin ku pasa e kas ei ora ei pa medio di e lei ei na benta. Anto ora ei bo ta haña e preis den e lei, anto a base di esei bo ta Kumpra bo kas, anto loke a pasa ta ku e hendenan a keda hür pa mas ku sinkuenta aña òf trinta aña, binti aña, siendo si ora nan tabata tin dos aña, anto e lei den e lei ta bisa ku gobièrnu mester promové i propagá e lei. Pa benta. Pa benta. Anto dor ku no a promové ni propagá e lei, e hende a keda paga Huur en bes di paga e loke el a paga, en bes di esei a konta pa kumpra e kas. Keme e lei ta e lei ta e ta legalmente stipulá ku ora bo ta hür e kas ei ta pa dos aña bo ta hür despues di dos aña bo ta bira pero kon lo ta kual lo ta e forma pa e kas a bira di bo? Di sigui paga hür mesun kos kua? No, e formula ta ku e ta bai over na benta di e kas. Gobièrnu bai over na benta. Gobièrnu bai anto ta buta Sèn disponibel pa bo Den e lei ta para bo ta tin sèn disponibel pa bo kumpra e kas kontra un interes abou. Ke men, pero un momento, e ora e ta abo mester ku e kas bo ta hür, un momento bo tin di Bai over na kumpra, kumpra e kas. Na kompra. Oke. Anto den e lei ta para e reglanan di. E preis. E di e preis, e e persentahe ke ta fia bo, anto e kantidat di aña ku bo tin ku paga e kas. Anto e kantidat di aña ku bo por paga e kas ta binti aña. Awor bo tin sinkuenta aña ta hür. Ke men Pero la la mi expliqué paso kisas tin Pa e nan comprende pa e nan comprende bos. Mi ta kere tin impresion si ora si lucha ban cu tur hende ta comprende lucha bon. Nos pa kisa mester kibr'e mas chikito a pa tur hende comprende kico nos ta papia como bo lucha. Cu otro palabra awor hende por cumpra e cas aki. Un hende lo puntra mesora pero señora hende tin mester huur e cas ey Algun di nan tin hasta subsidio di gobierno, ta onderstandtrekkers. Di unda e ta saka sèn pa kumpra ni un kas, señora? Di unda e ta saka sèn pa kumpra e kas ku e ta hür? Tin mia ta hür, e ta hür, tin mia tin hasta subsidio pa hür i ta preisnan basta abou. Unda e ta saka sèn pa kumpra e kas ei, si ora gobierno pone na benta? Bon, ora gobierno pone na benta, e ta pone e preis di e benta den e. Lei, den un lei, anto a base di e añanan ku e kas ta eksistí, bo ta haña un persentahe di devaluashon pa kada aña ku e kas ta eksistí. Anto bo tin mag di haña maksimal 70 por shento di devaluashon. Pero awor aki kasi tur e kasnan ei tin mas o ménos 195 pa 220 por shento na devaluashon. Pasobra bo a keda biba, bo a keda hür, pero solamente ni maske bo bai kumpr'é ta 70 por shento bo ta haña di rebaho. Ora bo haña 70 por shento di rebaho, esei ta nifiká ku gobièrnu mes sea bo ta fia e sèn, anto ora abo ta keda paga e aflossing riba e kas. Anto. Pero unda e grupo ei por fia e sèn pa kumpra e kas ei? Den e lei ta pará ku gobièrnu mes ta pone e plaka ei disponibel. Via via kua instituto? Via gobièrnu, asina ta pará. Manera letterlijk, manera mi ta bisa. Ki gobierno lo pone fondonan disponibel, bo bisa un capital di inversion loke sea caminda e persona por fia y poco poco sigui paga e cas den tempo. Pa bo haña un impresion, anto ora si bo a sigui paga poco poco e cas den tempo, e aflossing lo ta igual na loke bo tabata paga na huur. Bo comprende? Anto mi ta duna Dòkter Aigel un ehèmpel, por ehèmpel un kas den Brievengat bieu, gobièrnu a stipulá su preis di benta pa 7200 florin. Anto e kas tin mag haña un devaluashon di 70 por shento máksimo, anto ori e kas ei fei na aña seis ocho e kas si ta kosta 2100 florin. P'e hende a kumpr'é, ok. P'e hende por a kumpr'é. Ok. Ke mende en bes di a sigui paga na hür, e aflossing lo a bira 20 aña na loke e ta paga na hür, pero e ora e ta na kompra di e kas. E pueblo no tabata sa, e pueblo no inform'é ki por hasi awo. E situashon ta, entre tanto biba binti aña, trinta aña, kuarenta aña, sinkuenta aña, tin hende a muri bai mes, mi ta magina mi. E pregunta ta, kon e kas por bira di bo awo si niun momento bo bisa awo mi a kumpra mi ta pagando aflossing? E Ki mester kas, pasa awo? e kas, tur hende ku ta interesá pa e kas bira un propiedat Mi propio, ta magina mi tur hende lo ta interesá. tur hende ta interesá, anto nos ta Konsehá e hendenan tambe pa hasi esfuerso máksimo pasobra loke dòkter Eichel a kabi splika di tendensia di kas, di preis i ki ta bai pasa, esei ta bo premio mayó. Anto, e ora ei si bo ke kumpra e kas ei, bo mester aserká gobièrnu, anto gobièrnu No por ninga bo di bende kas. Ke me tur hende ku ta biba den un kas popular awe tantu un aña despues di dos aña por aserka gobièrnu mi ke kumpra E mi kas. kas. Sí. Anto solamente e snan ku nan kas no a pasa den lei ainda, gobièrnu mester pasa esei den lei. Anto e no tin mester bay pasa masalmente den lei. Eigenlijk fe ora un hende pidi bo pa kumpra e kas bo tin ku Hasi e esfuerso pa e por kumpra e kas. Anto esei, e derechi ei, pa tur e añanan nan a kita for di e poblashon. Oké. Awor, kon por trèk e asuntu aki règt? Bo nos bisa nos no a informá e hendenan, nan a biba bai, sigui paga hür bai i e kas no ta di nan. Nos ta 30 aña despues Masha 40. bon Ki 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 pregunta. por hasi? Ki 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 mester pasa awor? Ki nos tin di hasi pa por pa bisa yuda un hende ku no ta trata su derecho pero entre tanto basikamente el el a kumpli? Ki ki nos tin di hasi? Ki mester Awor pasa? aki Ki tur hende gobièrnu mester hasi? awor aki tur hende sa nan derechi. Aha. Gobièrnu no por skonde mas, pasobra esei Maske Fundashon E Hende dies aña pasá a start i splika, tin un omishon di lei, tin un violashon di lei dor di nos propio mandatarionan. Ta p'esei nos slogan ta ku traspaso di kasnan di pueblo ta inevitabel. Pasobra aparte ku bo no a bisa e hendenan su derechi, e hendenan tabata ignorante, nan no tabata sa esei, ta bai pla, tabata bai plaka di mantenshon di e kasnan, e hendenan a wòrdu kastigá dòbel, pasobra nan kasnan pa dékada no a wòrdu mantené. Si bo mira kuantu hende ta yama pa bisa dianan di fiesta ta yega, plafòn a kai, bentana ta kibrá, kranchi ta kibrá, tualèt ta ta defekto, anto e ora ei Ta p'esei nos ker a bai mesa ku gobièrnu, nos tabata na mesa ku gobièrnu ku un bemidelaar, anto nos ta ta falta un pa dos siman di enkuentro, anto ora nos lo a sali fi di e problema, anto e bemidelaar ora nos a yega el a splika nos ku nos tin mag di bisita na mesa mas, pasobra e tempu ei Minister Jesus Leito, FKP a reclama cu tur cos ta saliendo na cla, anto pa para e encuentro, anto asina ey nos a lanta fey mesa. E bemiddelaar awor aki, esey ta nos consehero huridico, anto e a tuma e batuta pa pasa e trámitenan a base di loke e ta bai proponé pa e diskushon kaba i e traspaso di e kasnan di pueblo bira un realidat, pasobra manera dòkter Eisel mes ta konkluí e kas ta di e hendenan kaba pasobra si bo ta tin un derechi fi dos aña ku bo ta hür anto awor aki bo ta 48 aña, 50 aña mas leu, 30 aña mas leu A sosode algu. Pero awor e kas no ta na bo nòmber ni nada, mi ta imaginá mi tin un momento, pues e kas ta di FKP of whatever ke E ta. kas ta di gobièrnu, Tin si. un momento ku na notario e kas lo mester pasa na bo nòmber. Si. Awor ku un por lanta bai notario bisa, señor mi ta bai, mi ke afspraak pasobra e kas mester pasa na mi nòmber? No, E e diskushon ei nos un ta konsehá nun hende pasobra nos a investigá tur e posibilidatnan ei. Kiko si? Kiko E loke tin ku sosodé ta gobièrnu tin ku dekretá e omishon. Anto gobièrnu tin ku solushoná Ke e men problema. dekretá ku a omití, no a kumpli ku leinan, anto bisa awor aki básikamente tur kas si bo si bo a paga trinta òf kuarenta aña, e kas ta di bo. Sí. Anto awor i bo ta puntra un hendenan ta haña sèn pa paga e kasnan, e kasnan i nun na balor restante un tabata surpasá 5000 florin. Ke men di ora bo a keda paga hür 75 florin, 75 florin, Ya bo a yega e kaba. Ba ya bo a yega e Ke men kaba. pa bisa hopi hende ku bo tin 30, 20, 30 aña den kas praktikamente dus gobièrnu mester dekretá e kas di bo i despues dje basá riba esei pues nos a Rekonosé ku no a kumpli sierto lei i dekretá awor ku e Asina mes. kasnan ta dje hendenan ei. Sí, Awor, asina mes. mi ta ripará dus esaki no ta sosodiendo. E no ta sosodiendo, anto ta buskando tur sort di otro struktura pa no kumpli, anto. Pero, bueno, lo bisa ora ku e fine, ki, dikon no e ora ei, por ehempel, den un class action òf un hende so mester bai Korte ku e kaso aki, anto si hende ei gana e kaso bo tin un jurisprudensia, bo tin un kaso òf un class action, e hende ki anto na momento hende ki gana e kaso tur otro hende den situashon igual por reklamá e mesun derechonan. Sí. Dikon tin un kaso den korte kaminda nos a mira gobièrnu a pèrdè kaminda nan a bisa òf a obligá gobièrnu dekretá whatever. Ke ke a pasa ei banda, señora? Nos ta bezig ku un kaso den korte. Dikon mi a tarda asina tantu si nos ta bisa si di otro manera no a logra i si mi ta skucha awoki ku ta un derecho e ta ku gobièrnu mester kere tantu mi ta kere kila dikon a warda asina tantu pa un kaso un kaso bo tin mester ha? Sí, nos a warda asina tantu dikon pasobra nos tabata haña ku e deber di splikashon manera korte a splika pa los op e problema ta un un De un deber di mandatarionan di nos pais. Anto cada be nan ta splica cu ta bay bin algo, anto esey no ta sosode. Anto nos tin un caso den corte y awor aki ta e e dea pa cuminsa casonan pa asina por trece Claridad y caba e asunto ey den un. Con bin con bin ban bisa mi ta mi ta puntra e mes considerando cuanto hende den un situacion asina aki cuanto parti di poblacion aki cuanto hende con bin no ta tin un reunion di parlamento riba e asunto aki niun hende niun partido di oposicion coalicion atraves di añosnan no a pensa E kos aki mester bira un debate den parlamento y un momento bin cu un mocion of vota algo pa pa pidi gobierno cumpli cu ley tal y tal y con bin a traves di tanto aña señora mi ta scucha un individuo ki nan ta bringando cu un fundacion con bin parlamentarionan no comprende e asunto ki nan no ta informa di dje señora nunca boso no splica parlamentario na mi opinion Aki mester tin un reunion masha di riba e asunto aki, Nos Bibienda Popular, toch? Nos a splika parlamentarionan i mas resien, den sèptèmber nos ta tin un reunion atrobe den Komishon Sentral Fiho. Mi ta bisa dilanti bo akinan atrobe, nos a sali for di e porta grandi pasobra tur kos ta na lus, nan a komprondé, solamente nan a bisa pidi pa algu otro sosodé despues, anto e algu otro ei no a sosodé ainda. E ora nos konsehero hurídiko a bisa, nos ta keda en espera di e algu otro, pasobra nos tin maki papia e kosnan ku a sosodé den e reunion, nos ta keda en espera, pero sin nan por kita nos di sigui hasi e trabou. Anto e trabou ku ta bai wòrdu sigui hasi, pasobra e eksperto ei te tabata den e e komo bemiddelaar durante di e kaso ei, e ta na altura di tur kos, anto den e formule ku nos ta bai hink'é, e bachi ku nos ta bai hink'é, esei ta nifiká ku e hendenan por haña. Ora ora mi skucha loke señor ta bisa awe tardi aki, kuantu kas pues ku awe hende ta hür ainda ku mester ta di nan, ku ta un propiedat ku nan lo kisas un fiansa riba dje, nan pon hipoteka riba dje òf pa nan yunan loke sea, I ku nan ku no ta di nan, mi ta Nan por a. magina, mi ta magina mi, bo mester tin bo tras multitud di hende poniendo preshon di tur banda. Mi ta skucha ku al mi kurpa ta puru na defende kousa aki. Kon bin esnan, tur e grupo ku a wòrdu perhudiká aki ta asina silensio? Laga nos bisa asina aki. Òf dikon? Òf ta wardando pa un logra, anto tur hende lanta bisa ora nos tur tin derecho. Laga mi ta honesto, den e trayektoria ku nos a lanta, e hendenan tabata hopi entusiasmá. Pero manera bo ta bisa, ora ku no tin akshon di parti di e mandatario, e parlamentario, anto e hendenan ta desha. Anto esei ta un parti di nos poblashon. Pero semper e hendenan a keda interesá, anto tur bes mi ta bisa, Bo midi di midi ta si bo ta lan haña pa dia diesinku yamada, esei ta nifiká. No, pero, pero ainda mi ta, mi ta, mi tin, mi sa kon mi por splika e asuntu aki. Mi ta Si komprendé tin bo un bon bon. multitut asina grandi di hende ku a wòrdu defraudá, hendenan ku kisas a no apliká lei, ta tin un omishon asina grandi Ku ku dado momento e propiedad ku mi ta paga huur ku ta bira di mi, ku mi por traspas'é mañana pa mi yunan, mi no por komprondé kon bin no tin un movementu muchu mas grandi di tantu parti di e individuonan ei di parlamento pa un asuntu asina ki kon firme nos ta pará dus ku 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 gobièrnu di bèrdat ta ta obligá pa traspasá e kasnan aki señora. Si e lei a pasa, anto e ta bisa henter bario, por ehempel di Brievengat Nobo, ta na benta den lei, esei ta nifiká ku tur hende por a kumpra e kas. E ta pasá den lei. Ke men loke mi ta papia ta ku e ta e ta e kasnan ta na benta den lei di bario pa bario. Brievengat Nobo, Brievengat Bieu, Marie Pampoen, Steenrijk, E ultimonan kasnan ku nan a pasa den Bestuurscollege pa wòrdu bendé masalmente ta ta 1643 kas ku ta Seri Papaya, Kustbatterij, kasnan den Suffisant, den Schuttersweg aki trasnan. Diferente area mester a pasa pa wòrdu bendé. Ora a yega e momento ku nan mester a buta e preis den lei, Fundashon Kas Popular na su sistema a sòru pa esei no sosodé. Pero e desishon den Bestuurscollege ta tumá pa bende e 1643 kasnan ei den e barionan ei. Ke men e wega tabata grandi, anto mi ta splika awe tardi dikon e wega ta grandi, si bo taña 12 mion pa aña riba kabes di e kasnan ei, anto e 12 miyon ku gobièrnu ta duna bo, e ta bisa bo, nan ta eksplisitamente pa bo manehá e kasnan. Anto e maneho ei, e plaka ku mi ta duna bo, no tin nada di haber ku e hende ku ta hürdó. Esei ta zuiver pa mi kasnan. Anto ora ei. Na kaminda a bin un desaroyo ku e plaka ku gobièrnu ta duna ta wòrdu kobrá seka e hürdó tambe despues. Sí. Anto esei ta e maneho finansiero ku ta stroba e loke tin ku sosodé, sosodé. Anto e gobièrnunan di turno semper a keda bira pa no tuma un desishon stret i korekto. Mi ta, mi ta, mi ta henter asuntu ki mi ta kere asta e por a sirbi komo si bo tin si mi kuantu kaso di mi dje total di kuantu kaso ta ta trata kinan? Laga nos bisa manera mi a bisa. Total, totalidat di kas? Ta mas o menos un 10.000 kas ku ta. Magina bo, 10.000 kas. Pero mi ke bisa si ku tin kasnan ku a wòrdu bendé. Oke. Ba mi si 10 mes ta 8000 mes nos tin. Konta dos hende pa kas, bo pende kuné djes piku 20.000 hende. Si bo sali so mes ku si bo eshu di kampaña ta òf bo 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 lema òf bo meta, bo motto ta, por ehèmpel, mi tin sali na defensa. Bo sa tin bia bo pon e partidonan na Hulanda, partij van de di bestianan por ehèmpel. Mi mi ta pone mes kon bin niun hende ni pensa e koke por sirbi komo un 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 eshu di kampaña ku mi por hala tur hende aki mi tras. Òf pasobra nan ta mira ku algu imposibel ku no por logra òf òf loke sera papel wetari ta sona riba E papel bon tabata un pero den eshu praktijk nan ta tabata e logra. tabata un eshu di un kampaña di un partido ku tabata kisas lo no haña asiento e eshu aki a tene partido na bida. Ya, ya, Bo comprende? ya, Pero ya, ya. solamente ora e asuntu a. konkluí ku e tabata den gobièrnu bèk, e no a kumpli. Mi ta kere tin un par di oyentenan, mi sa ku tema bai lier laga nos sabi ta, pero si tin algun tin algun pregunta riba e topiko aki, prome ku anunsio di un aktividat ku ta bin próksimamente pa sigui konsientisá. Skucha by the way tur djaweps, no tur dja, Djarason tur atardi. djarason atardi shetor, bo sa Pa ocho or. di shete pa ocho or ta tema importante, mi ta kere nos falta atrobe un djarason dikon hopi bia nos ta wòrdu abusá komo pueblo. Nos ta nos derechinan pasobra nos no sa, pa falta di konosementu. Riba hopi tereno e pueblo ta peresé pa falta di konosementu. Ta nos ta invitá bo skucha, kaminda bo tin informashon tin hende no, skucha bon, nan interes ta bo bienestar. Tin biaha nan no tin ni ganashi, nan no tin ni a, na, pero di kon bin, di kon. Dòkter Eisel, e kos aki ta paresido na e toeslagenaffaire ku tin na Hulanda. Ban skucha. Oyente, bon tardi, bon midí na Kòrsou ta papia. Bon nochi. Aha. Mi kier a informa am kiko meneer Schotte tin te maken den Fundashon Kas Popular. Ja. Danki. Señora punta ki señor Scott tin haber ku ku Fundashon Popular den den e kuadro kisas di boso plan Bon, aki laga banda. mi splika asina aki. Fundashon e hende nunka nan por a put'e mi koregí. Anto dikon pasobra mi a sòru p'esei. Ami ta sòru pa mi duna informashon verídiko. Ja. Nos a komprendé ku tin meneer Schotte ei den. Pasobra e ta manera un Consultant. un consultant of un algo asina, pero nos no sa ki ta su tarea spe tareanan specifico. Loke nos ta papia riba dje ta ancra den e statutonan di Fundacion Cas Popular cu ni maske ken cu bin Of kiko nan ke nan hasi, nan no por kambia nan ku forsa retroaktivo. Nan ta bálido pa tur e kasnan ku nos ta defendé, anto a base di esei nos ta keda operá. Oyente bon tardi bon bini ku Soro papia. Bon nochi Dòkter Aishel, bon nochi señora Martha. Mi pregunta ta e kasnan di Amerikaanse kant mi no ta tende nan menshoná nunca. Ma kabe menshoné awor ei. Si, Ma Sí, pa ka nan kabe ta bel. Sí, ma kabe menshoná ku Amerikaanse kant tur e kasnan ei tur na Bestuurscollege 2003, 2006 nan a bai di akuerdo pa e kasnan ei wòrdu bendé. Anto solamente mester a bin prijs den lei, anto den Fundashon Kas Popular nan no a konkluí e desishon di Bestuurscollege. Ke men nan no por hal'é aden mas ku bo kas mester wòrdu pone na benta i manera dòkter Aisha ta splika e preshon mester bin awo di e pueblo pasobra despues di e oportunidat aki e desaroyonan ku ta na kaminda si nan logra kita e kas ei fei bo e kas ei Kada ken ku drenta den dje ku biba dos aña ta bin haña e mesun derechi ku abo ku a biba sinkuenta aña den kas. Ke men sali pa bo kousa, ta p'esei nos ta tene e enkuentro djadumingu awo, ku ta dia binti kuater, e ta na APFO, e ta di djesunor pa unor, esei ta e oportunidat pa nos bai splika A base di kiko nos ta bai operá anto pa nos haña sosten di e pueblo ku ta biba den e kasnan ei? Ta p'esei sin mas un boka bisa otro pa e hendenan yega pasobra e kousa ta tur kousa di tur hende ku ta biba den bibienda bibienda popular. Siguiente bo ta di bon medida ku Souto papia. Dòkter felis anochi. Bon felis anochi si. Pero wak dòkter ta meskos ku e tur loke señor ta bisa pero tin un problema ku e lei meskos ku e aviashon di nos na dies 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 ora nos a bira pais tin sierto dje leinan tantu di FKP di aeropuerto ku a bai riba un lista di grijze lijst anto e problema di FKP e kasnan di gobièrnu ku señor ta papia di dje mil treshen i piko kasnan Tin, mi ke ku tin te hasta un veredikto ku nan no por kumpra nan na sierto prijs, pasobra mayoria dje kasnan ta tin supsidio riba nan. Ya, oke, laga nos skucha señora Skucha tambe sobre e pregunta. Señora, bo kontesta riba e observashon ei? Mi kontesta definitivamente ku e informashon ta inkorekto. Oke. Mi ke bisa aserka Ku lei ta regardá pais. Lei no por ta regardá Fundashon Kas Popular. Fundashon Kas Popular no ta gobernante. E ta parlamentario, e ta mandatario. E ta un fundashon ku lo mester ehekutá. e loke e lei ta hasi permisibel pa e ehekutá. E úniko kos ku konforme lei Fundashon Kas Popular por hasi ta, e ta ankrá den lei, si bo ta bai kumpra e kas, anto bo ta haña e kas defisiente, Anto e ora bo por pidi un deskuento adishonal, anto e ora e gobièrnu ta konsultá ku FKP, ku ta e úniko hende ku por bisa gobièrnu baha e preis di e kas. Anto aserka, promé ku bo interupí, aserka ora bo kumpra e kas, den sinku aña tempu bo no por bende e kas. Anto si bo bende e kas i gobièrnu konstatá esei, e por duna FKP e outoridat pa kobra bo un but di 10,000 florin. Esei ta e dos úniko tareanan ankrá den lei pa Fundashon Kas Popular. Fundashon Kas Popular no por bende ni kas, pasobra e ta e kas ta bisa het eilandgebied ta bende bo e kas, anto ora e bende bo e kas, anto huntu ku e kas bo ta haña traspaso di e erfpachtterrein. Anto si bo ta bisa tambe, e manera a bisa tambe ku E leinan a bai riba grijze lijst. Prome kos ku mi a splika, ku e leinan tur a bai riba positieve lijst, anto ke gobièrnu a akseptá ke ta sigui ke leinan di bibienda manera nan tabata ankrá fin aña diesnuebe seis dos, te e último kambio ku nan a hasi tabata na diesnuebe nobenta i tres. Oke, awor pregunta último, nos tempu práktikamente a yega kaba. Biñero pa kumpramentu o si e ebento no a tuma lugá indertijd, e tempu aya. Sí. Mi ta sigur si awe bo laga balorá e kasnan aki, apesar ku supuestamente bo mester a skrijf af tur nan balor kaba, pero mi ta sigur ku bo ta balorá nan fásil na kas den sinkuenta, setenta, shen piku mil eldo. Pero E esei. pregunta ta bai ta, i hopi hende lo ta pagando asta OZB o ke basera bai No, tipo di balornan ei. e lei, den artíkulo kuater di e lei, ta bisa ku bo no por bende e kas ku no ta derivá for di e artíkulonan den e lei. Ke mena a seya ku e preis di e lei, e preis di e kas, bo mester bend'é konforme e reglanan ankrá den e lei. Pasobra e ta bisa ku bo no por taksa e kas. Gobièrnu a buta un preis kaba pa e kas, anto ta a base di e preis di e kas ei e transakshon por tuma lugá. No, nan ta violá tin bia, FKP ta hasi e kosnan ei tin bia, pero e lei sí. E lei ta splika bo presis ta kua stap bo por dal ku e kasnan. Ta p'esei nos mòto ta, Traspaso di kasnan di pueblo ta inevitabel i trobe promés ku nos sera e programa pasobra e ora a bai. Mi ke invitá tur hende bini na sede di APFO djadumingu awor ku ta dia binti kuater di nuebe or pa di diesunor pa un or di mèrdia. Anto ora i tur hende ta tende kiko ta e stapnan ku ta bai sigui. Tin kosnan bon kaba ku ta a wòrdu disidí den korte ku ta bai forma un fundeshi pa kaba ku e asuntu aki. Ya, ya. Dis kisas pa mi kuriosidat, mi ta kòrda último e señor Cooper lo a menshoná ku tòg boso a pèrdè algu den korte. Kiko si boso a pèrdè den ki kaso? E loke nos a pèrdè kontra señor Cooper ta Señor Cooper a expresa na un den media cu e ta bay cambia e ley, anto por e ehecuta e ley cambia manera e ta e ke. Anto ora automaticamente nos a bay pidi pa e trek esey bek. Anto strategicamente. Dicon? Pasobra si nos keda ketu y laga e tuma e stap pa cambia e ley, anto e pueblo ta perde pasobra e pueblo ta Ignorante e pueblo ta perde. Nos a bai pa gar, pasobra nos sa ku nos no por sera nuene su boka. Meskos ku nan por sera di nos, nos no por sera di nan. Nos a bai korte pa garantisá pa pueblo komprendé ku te lei ei ta esun ku ta manda pa bo por kumpra bo kas. Anto pa nan no kita e lei, anto kita e derechi di bo. Anto esei nos a salvaguardiá i e lei a keda pará i korte a bisa ku nos no por nos no por disidí ku e minister por papia sí òf no. Dus nos stratégikamente, pa nos stratégikamente, nos a salvaguardiá e klaridat ku e lei ta e lei madre ku ta dirigí bibienda. Di e forma aki, final di Kòrsou ta papia. Nos invitá bo skucha tur djarason atardi di entre shetor pa ochor. Un bia mas atrobe hopi bia nos ta faya di alkansá kosnan, logra nos metanan, pasobra nos no sa nos derechonan, nos tin tiki informashon. Pues nos ta invitá bo tur djarason anochi skucha e programa aki despues di Kòrsou ta papia. Ora bo kaba skuch'é pa bo tin informashon. Bo sin konosementu, no sin vishon un pueblo ta peresé i bo tambe bo pèrdè bo oportunidatnan si bo no buska informashon. Nos ta rekomendá bo skucha e programa tur djarason atardi di shete or pa ocho or. Hendenan ku ta hasié boluntario mi saka nan garganta dilanti pa mira komo nan yamada den bida. I no lubidá e evento djadumingu ku mi mas informashon lo bini na afo di nuebor pa djesunor No, di djesunor pa unor. djesunor pa unor. No di mèrdia, sí. Kaminda lo na hopi informashon en kuanto di e kas. Pa loke ta sirbidó aki mi ke invitá bo tambe by the way pa si esei ta e kas físiko. Pero hopi kas ta den krísis. Hopi famia ta den krísis. Bo sa dikon? Pasobra spesialmente den e kasnan aki mes. Nos a selebrá ayera Dia Internashonal di Hende Hòmber. Hòmber ku muhé tin hopi problema pa biba awe. Hopi problema. Hopi problema. Hopi dje kasa ku Dòkter polis a Aisha, nan a manifestá. akseptá, e poblashon a akseptá ku nan ta keda 30 aña pará riba un wachtlijst Ja. pa un tereno erfpacht. Anto a sali dos minister a regalá dos konsorsio mil tereno nan tur. Ja. Na 500 meter kuadrá. Anto e hendenan ta wardando riba lista di espera. Hopi lamentabel e proyekto, e proyekto PPP na e kaminda bo ta duna kontratistanan grandi pa traha terenonan di pueblo, duna nan si, prepara tereno, duna nan pa bende kasnan na preisnan ekserá ku e pueblo kaminda bo no ta pone nada disponibel. E lei mi sa ku tin hopi kos den e pais, bo para keto. Anto e mil terenonan ei ta ora nan ke nan ta bay planta un kas riba dje. E kos ei ta un definitivamente un abuso. Temanan nos lo bira riba dje sigur den e dianan aki. Skucha e programa ei nos ke invitá bo tambe den kual pues no pèrdè djadumingu. Pa loke ta nos i nos banda aki mi ke invitá bo tambe e evento di fin di siman aki djasaber i djadumingu anochi relashoná ku Dia Internashonal di Hende Hòmber. Ei ningun hende hòmber no mag pèrdè e dos anochinan aki. Si bo ta un dama Bo ta welkom, pero nos lo recomenda bo abo cu sostene bo pareha, sostene yu homber ey, bin cune. Ora hombernan ta papia, scucha ep invitacion aki, nos ta recomenda bo tambe, nos ta termina cune e invitacion cordial aki, anto invitando bo pa loke ta djasabra y djadomingo anochi pa e cas, e otro cas, e cas e emocional, e cas fisico, e cas caminda hende ta biba, e hogar, y e mes asina ey. Danki pa scucha, no bay niun caminda pasobra nos siguiente programa ta. Huug Lopez na palabra pa solushon. Señora Merian masha danki pa un bia mas kompaña nos pa e den Kòrsou ta papia. Masha danki pa e invitashon i un felis anochi na tur ku a kaba di skucha nos. Danki. Tur kos bon, nos siguiente programa awor ta Huug Lopez na Huug Lopez na palabra pa solushon. Mi ta invitá bo e charla aki. Ey, bo ta bai roba barika yen mi ke bisa bo. Ki charla di reflekshon? Esaki ta akinan so bo ta ñe. Nos ta rekomendá si un bia mas reservá, pasobra nos ta ferwagt un sala kompletamente yen reservá na e number di app tres bia ocho sero un binti. Skucha invitashon aki. Shon ku Dia Internashonal di e Hende Hòmber, Radio Delta 92.7 FM i Ministerio Ora di Poder ta presentá dos anochi di charla.